Shalom, horas sumalita salhut. Maulate tapasahat tutuhat talibata naman dongan hita. Dia ka pelayanata di hari Sabat na badion. Di bot ni hari Sabaton nandorang sumasuk kita tu hari parkari juata. Tamahita toktong la membagi hata ni debata. Alani tatangi hama parsiajarata sian hata ni debata di parsiajaran pasapuluhon. Persejarah pasapuluhan uluan Joshua na daulat, ya. Joshua na daulat. Narianit mon sian hata na mandok the true Joshua, ya, the true Joshua. Manang Joshua sejati. Ayat siya pilota di nasa mingguan na nianet sian sada Korintus 10 ayat 10 sada. Sada Korintus 10 sada na mandok. Tudu-tudu doy na mangunay tu nasida, lumba-lumba tuhita doy umbahin na tersurat. Ay tuhita do jumonok ajal niyaka ari. So, 5 ayat siya pilon dihita di nasa minggu. Tajahama di persejaratan taringot tu si Joshua na daulat. Di bugasan buku Joshua nokta persiajari di sa trulan noon di dokdo disi songondia ngulu na niulahon ni si Joshua. Di patuduhon ibana do di bugasat parngoluan ni imana na umbalga do tiruan sian nguluna daripada sian pamatang na sandiri. Tidak datang ke hati goran dia sendok na hinatahon ni Bibel. Tentona mulut hatai taringot tu tano kanaani isa da gumbaran mai taringot tu pangaropan na manoktang tu tano na baru. Ijala mulut hatai bagas joro tong lo sada gombaran itu bagas joro na so pinauli ni tangan. So ngani dohot situan ni malim. Sada gombaran itu situan ni malim na hot rodi saleleng ni leleng na ima tu hata Jesus songon na tersurat di buku Heber sia ayat 10 sada. Di Heber sia 10 sada hatan yang dibatan na mendok ay rodo Kristus ibana do situan ni malim ni akaparulian na nengroy. Jalan na sahali ido di bongoti na sunbadiay marhita siyan joro na umbalga jalan na mauliutus naso pinauli ni tangan naso siyan panopawanan. Jadi songonima ayat patuluhot tu hita akan masa taringot tu panguluan ni bangsa Israel nagabe sada tudu-tudu nagabe sada luba-luba tu hita titiki na parpulian. Sepatau lo doro tutu suku-suku na mandok dia do dalan na si Joshua menggembar hontu hagogonop ni arisokot. Ya. Sungon dia do hita maka persiai pangatusian dopak bukuan na tutu si tutu. Dia do ruhut-ruhut ni Bibel na mambuan pangatusian sian buku Joshua tu hagogonop ni pada narobi dot aka tanda-tanda diari perpudi. Omma nagabe suku-sukun na naiksia lusata marhite persejarata di ugasan na sa minggon. Sa ganuk mahita dinalaho marsiajar manjahai. Jala dihamu aka amanami inanami. Na so boibe manjaha di paradehami do parsiajaranon tuhita asa begi hamuma videoon
asa ganapari matoktong lao tumangihan sian parsiajaratta. Di bugasan minggon, idot ta matuturuhut-ruhut din na manulikit bibeli, iman na diguari tip tipologi ya. Persejarata songon dia bibeli sendiri mersihot aka patuduhan aka tanda tipologi jelas songon dia ngolu ni si Joshua menurakon perhobason ni Mesias jalan membawan tu gambaran na menggonopi di bugasan Huria nang dohot hagogonop na di bugasan ngolu ni jolma sian narobi. Jadi mau tutut tasulikit dia ka hatan itu hatta di padan narobi sahatu padan baru na jotan lo tabereng aka amata oputa na julu tarida muse guarna sida di padan narobi na patuduhan di bugasan bebeli adong tipe adong anti tipe. Jadi teringat si Joshua nape di bugasan padan baru tarida dotong guarna. Di tarias ni Stepanus na parpudi andorang somate ibana di bapotohon imala do songon dia si Joshua ya na manogihan bangsoi mamuhar manak nalaho merebut bangso ya tano ima bangso nok pinabali ni debata sianjolo ni aka oputa na parjoloi halak Israel. Bodo tajah tong di bugasan ulang ni apostel bindu pitu ayat 44 dohot 45 ya. Song ni tong nang dohot di buku Heber. Di buku Heber 4 ayat 2 dohot siapa di pataridahon na tok taringot tu si Joshua. Songon sahalak sibuan ari paradianan tu bangso Israel. Dang naholan maradian na sila ditanoi alayadong ari paradianan. Ayat 8 didok ai out si Joshua pabongoton na sida indang hatahonon na be diari parpudi niit di pudi niari taringot tu ari na asing ya. Di bahani dong lope hirim paradianan sabat di bangso ni debata. Dari songon dia si Joshua menagihan bangsoi sahat tu tano kanani adong ari paradiana. Sahat di tikina parpujon, sahat di ombas tahun didok hirim paradianan sabat di bangsa ni debata. Jadi om managabe sada persejarah tadi nasa minggon ia ngolu ni si Joshua do bangsa Israel. Nagabe tudu-tudu deh toktong na mangona itu hita jala saluhut surat na badia na sinihatan ni tondi perbadia nagabe lumba-lumba deh itu hita alai ta parrohau masalut persejarah sa minggon ala naung lam jonok hita. Naung lam jonok hita tu ajal ni portibion. Naung jonok do haroran itu hatta Yesus Kristus. Jadi saluhut tudu-tudu lumba asa ta parrohau mai. Ai naung jonok do ari na sangap namar mulia haroro nitu hatta. Taparada marhota di nama persejarah kita tarungat tu tipe dot anti tipe di ugasan na seminggon sai di perbisu hiton dini di batama hita lam togu mahapor syauta lam marsi hohot mahita di lomo ni rohani di bata Tuhan mamasu hita di bugasan ulauta di nasa minggon
dihorasi madaging dohot tondita, dilehon mapaso-paso na marlipat ganda, sian hasil na niulan ni tangata, di balian lang doho di huta, di kantor doho di perusahaan, manang di dia pe hitam mangula. Tuhan mandongani, martang yang mahita. Mula tema Tuhan, di hari sabat botarion, nungabe huja hamisian hatam nabadia, nagabe ayat si pikir-pikiran nami, andorang so masuk kami tuari perkerejuan nami di minggu na naik si dalanan namion. Mula tema Tuhan, saleleng di hari sabat muda badia di pasu-pasu hodo hame di lekodo dame di hota solangan di nomor pungu hame di nomor tangia kami marlas ni roh mamuji masa pengguarmi atau langsung ni do persejarah na kubege hame di ombason. Ia tudu-tudu doi na mangunai tu nasida lumba-lumba de tu hame umban na tersurat akahatam na badia. Apalagi hame nungalam junumonok tu hame tu ajar ni portibion. Asang giat ma Tuhan mangaradi hame dibuka saka persian na mangulu. Sahat diharoro ni anakmu Yesus Kristus na paduhalion. Asa buanonmu hame tu surgo nau pinarademi. Maulate ma Tuhan. Disombaho kami ma pangiduan nami tu hadapan jakonomu marhite guaranakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amen. So ni mga persejarah ta, say di pasu-pasu Tuhan mahita, din nasa mingguan mangulahon akta sulata. Horas selamat minggu bekerja malihita.